mau tunjukin mesin cuci dari merek Toshiba yang front loading. Untuk harganya sendiri di 4 jutaan aja. Nah ini ya guys, untuk mesin cuci Toshiba kapasitasnya di 8,5 kg. Untuk harganya sendiri di 4,5 jutaan. Ada promo cashback juga sampai dengan 250.000. Coba kita review ya. Nah ini untuk bagian-bagiannya. Untuk dalamnya seperti ini ya guys. Oke, buruan langsung datang ke toko Pondok Elektronik Banjarmasin dan temuin Rahimah Home Credit, ditunggu.